Merci beaucoup les filles. Vous pouvez sortir de scène. Et on accueille maintenant, fāriʻi mai tātou i teie nei ia ʻŌhiavai Teai. Olivai Serero. Kivanui Neri. Et Mataiani Monnier. Hey!